Daniel, calme-toi. Essaie de ne penser à rien. Détends-toi. Tout est terminé maintenant. La presse est unanime pour dire que c'est un accident. Et l'inspecteur, est-ce qu'il soupçonne quelque chose? Non, mais j'ai dû reconnaître le corps carbonisé. Oh, quelle horrible formalité. Je savais que ce serait la plus dure à affronter. Il est complètement méconnaissable. Il n'avait plus de main, plus de visage. Oh, Nicole, cette vision, c'était épouvantable. Il ne faut plus que tu y penses. C'est bien ce que tu voulais. Il est mort et tu es riche. Il est mort et toi, tu es riche. Tu es la principale actionnaire de la compagnie. Oh, les actions. C'est ton mari qui en a eu l'idée. Il m'a fait signer quelques papiers, mais je ne savais même pas de quoi il s'agissait. Alain, tu n'as pas confiance. Tu sais bien que tout ce qui m'appartient est à toi. Le fait qu'il ait mis ses actions à mon nom devrait t'aider à apaiser ta conscience. Mais toi, tu ne l'as pas vu comme il était. Oh mon Dieu. Oh, je t'en prie, arrête de pleurnicher. Tu ne pouvais plus le supporter, et il est mort. C'était bien ce que tu voulais, n'est-ce pas? Je ne suis pas tellement sûre de savoir qui le voulait le plus, si c'était toi ou moi. C'est toi, bien sûr. Combien de fois m'as-tu dit que c'était une corvée, que tu étais arrivée à ne plus pouvoir supporter qu'il te touche? Oh, mais encore une fois, tu ne l'as pas vu. C'était quelque chose d'horrible. Horrible. Oh, assez, tais-toi! Est-ce que tu vois les risques énormes que j'ai pris pour toi? Tu n'as pas oublié la première nuit qu'il est venu passer auprès de moi. Tu as passé la tienne à sangloter. Tu peux me dire pour qui, Daniel? Pour Jean ou pour moi? Oh, si je ne t'avais pas rencontré, il serait encore vivant. Je ne pouvais plus le supporter, c'est vrai. Ces derniers temps, je ne supportais plus son contact, c'était physique. C'était devenu une obsession. Mais à présent, c'est une image atroce qui m'obsède. Je ne peux pas m'empêcher d'avoir des remords. Oh, tu m'as rendue heureuse. Tu m'as fait découvrir la femme que je suis réellement. Je n'oublierai jamais le bonheur que tu m'as donné. Mais oui,